Nyob zoo rau hnub tshiab ib tsoom saib tub tug. No kawm tus maum maiv ho tau tuaj kag kiag thiab, ces thov caw ib tsoom saib peb mus mloog ib tug maum maiv mus tau tom qab yom. Ces nej coj los saib ces tsuas thov kom nej saib tas ces nej mus ntsib tau kev noj qab nyob zoo rau yav tom ntej. Mus ua yam twg kuj tau yam ntawd na ib tsoom saib tub tug yom. Peb mus saib tus maum maiv ho yuav dab tsi. Hnub no mus yuav ceb khaub ncaws hloov. Tuaj txog nram hav, tuaj tsheb. Nrog txiv laus thauj tuaj. Noj tas lawm. Twb yuav khaub ncaws hab twb yuav thab noj xwb. Laj thiab. Laj thiab. Tus thauj me nws nce li cas? Tus ua Paj. Muaj 11 12 xyoo lawm. Koj ua, koj mus maiv, koj laus koj ces koj muaj 16 xyoo lawm. Tsis tau qab, cov tib neeg thiab mas tsis muaj qab. Ces hnub no los khw ces mus tsev ces yuav mus dab tsi? Mus tsev mus nyob ib tsam hais zaub xwb. Ib tsam hais zaub. Muaj lawm thiab. Koj hais, xyoo no koj zov peb tuaj koj tias koj yuav mus zov los tsis? Yog mas. Yog mas koj npaj siab tias yuav mus zov los yuav muab tsev xwb? Seb tias mus seb li cas ces mus, yog tias tsis mus ces nyob tsev. Koj mus ib sim no ces koj muaj zog tuaj ib yam koj mob zoo ces muaj zog los? Muaj lawm thiab. Ua hauj lwm tej twb mus tau? Mus tau lawm thiab. Ces tsis hnov mob qhov twg lawm? Tsis mob lawm. Mob lawm. Tus, mus tau tsis cas, ces ib sim no ces tsis hnov mob qhov twg lawm. Ua dab tsi los twb tsis hnov laj los? Kuj hnov thiab no. Ib yam koj tus mob yog nws ib sim no nws zoo tus qub lawm? Zoo lawm. Ib yam noj mov thiab ces sib tes noj tau tsaug. Tij nrog qab noog qab zog hnub no koj mus yuav khoom yuav tau tsawg yam, yuav tau khaub ncaws, yuav tau qhov ntau tsawg cev khaub ncaws thiab? Yuav tus niam hluas ib ce khaub ncaws thiab ib lub tsho ua, kuj yuav tias ib lub tsho thiab ib lub khaub rig xwb. Ib lub tsho ib lub khaub rig los?